Peue nyang meunoe seumayang? Na nyang bangai lam kawan. Hoi, Teungku Imum, peue nyang meunoe? Ikeudeungon, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka beutôi jih lom. Itu beutôi-beutôi untông hana peugah balong jih lah. Habéh meutibah gob. Nyang itu mé peunyakét nyang ka habéh dia. Ladôm bak uduk gob trép. Uduk. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keuneum. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papu-papu bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyang peutama HP-HP, telepon. Ikheun meugeuma that su bang gob lam hotel bintang limong. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keuneum. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Keuneuk ubé khém u. Nan mantong teumpat Iblih mang khém. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk pasahan. Mana eu lé Iblih? Ha, mana? Ha, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajéb-wajéb baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugét. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca atta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugét. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bèk tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Tidak bertempat, tidak berbentuk. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Maha suci Allah daripada enam jihat. Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Teuma Teungku watèe tameudoa jaroe u langèt goh. Jaroe u langèt, karena rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt. Maka meunoe. Rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe ka na idéh mandum. Punca jih idéh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt, kon Allah langèt. Nah. Alheuh nyan Allah tidak bertempat. Makanya bagi Allah bèk na peuet boh kalimat bèk na keu Allah. Peuet boh kalimat bèk na bak Allah. Pertama kalimat aina. Aina, di mana Allah? Bèk tanyong-tanyong di mana, karena Allah tidak bertempat. Yang kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang keulhèe kalimat mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Yang keempat kalimat aina, mata, kaifa, kapan Allah itu ada, di mananya Allah, alheuh nyan kam, kalimat kam, berapa Allah itu, nyan bèk na. Jadi bèk na bak Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, kedua kalimat mata, keulhèe kalimat kaifa, keupeuet kalimat kam, berapa Allah itu, jangan ada. Makanya, meurunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah, bèk roh tapeugah Allah geuduek i langèt. Poh 3 malam geutreun, teuék lom, peugah Allah geuék tarek, ék-ék treun. Hanjeuet. Ha, maka jih ni, beudôh gurèe neupeurunoe sifeuet 20. Na mak beuet sifeuet 20, kan? Nah, alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Nah, jadi nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 9, 41 tambah 9 geunab 50. Nyang geukheun akaid iman. Meunyoe sifeuet Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 lé Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi untuk menolakkan perdebatan masa udép beliau. Dum 20 boh geutuléh, hanjeuet tameurunoe, meunyoe geutuléh 100. Ha, hanjeuet geubuléh, ya. 20 boh mantong geutuléh, ya sakét ulèe dia. 20 boh geutuléh, wujud. Meunyoe takheun jeuet, kan? Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 boh. Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana idahului lé hana. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapikir-pikir, ha, ilé pikir, nyang ya Allah. Jadi, meunyoe trok pikiran tapikir, nyan gohlom taturi Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pikir keu peuneujeuet lôn, bèk pikir-pikir keu zat lôn. Maka jih pikir keu ôn pisang mantong, peue jeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watèe ka tho kheun ôn keurusong. Peue jeuet, eh? Ah, pikir keunan mantong. Nah, bèk jak pikir-pikir kiban Allah, hanjeuet, hanjeuet. Allah hanjeuet ragu, Allah hanjeuet waham, Allah hanjeuet zan, tapi Allah beujazam, beuyakin keu Allah. Beuyakin keu Allah. Nah, hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan, tapi beuyakin keu Allah. Ah, makanya Nabi geuék u langèt, geujak seumayang. Tapi Nabi sigohlom geuék u langèt, Nabi neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail pat nyan? Sampéng Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng jak bak Ka'bah? Ramé, ramé ka ureueng kalon Ka'bah, ramé? Ramé bak kalender. Keupeue bak kalender? Ka'bah, Ka'bah. Ibadah mata lima, ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon air Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Nyan ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Geujeuet nyang na péng beurangkat aju, jak kalon Ka'bah. Beurangkat. Nyoe meuh teungoh meuhai, peubloe aju. Padum manyam ka leupah. Bèk teuka göt tuha baru peubloe tu. Teuka ék pesawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe pesawat, kacok aku. Icok lé pramugari beutamong dalam, itanyong, "Nomor berapa, Bu?" "Hana ududum." Icok lé pramugari, "Dudoe bak ini, Bu, Ibu nomor 28 ya." "Enggak." "Sini, Bu, ini kursinya ya, Bu, ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk ya." "Hana, Bu." Dipasang lé pramugari. "Ini, Bu, kopernya di atasnya." "Enggak." "Nunggu sebentar ya, Bu, ya. Kami siap-siap dulu ya, jam penerbangannya." "Enggak." Na ranup. Pane ranup bak awaknyan. Maka jih teuka göt tuha teuk. Hampa hali. Nyan watèe po pesawat, katanya watèe po kareuet, lôn kareuet, ya Allah kareuet lôn. Ka peutreun, teukeudi peutreun pat tatreun. Maka jih meunyoe ka tuha hampa hali. Jantong dah hana paih lé, kan? Maka inoe beurangkat, inoe beurangkat. Nyang na murah rezeki, ka jeuet beurangkat. Jak haji, jak umrah. Nyan tateumé kalon Ka'bah. Indah that enteuk kalon Ka'bah. Oh, ya Allah, luluh hati enteuk di Ka'bah. Luluh hati di Ka'bah. Man teungku teukeudi trok keudeh hana kutu'oh peubuet. Hana hék jih peubuet. Sabab rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Ho ya jak gob na dayat nyoe. Teuma bèk balek jak kan. Keulileng Ka'bah. Keujeuet meunyoe ka nèk-nèk bèk lé tajok buku. Meunyoe tajok buku, sibok ngon buku kan. Igoe keulileng Ka'bah nyan sibok ngon buku. Igoe keudeh jak nyan keudeh kan. Makajih meunyoe ka nèk-nèk hana lé nyan. Baca sampéng Ka'bah, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan mantong baca. Keulileng. Man nyan kon jeuet tu. Hai zikir ka biasa-biasa nyan. Babak sa'i nyan ju baca. Meuseu dah hana baca sapeue, na iem tok sah cit. Dak woe gampông pai woe pane woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Jak-jak tok. Sah cit. Hana payah. Ya, kadang rukun umrah hana rukun baca. Rukun jak-jak. Pertama niet, kedua tawaf, kelhèe sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong tertib. Nah, tu meunyoe rukun haji nam tamah padum boh teuk. Nah, beurangkat umrah nyak rumpok kalon Ka'bah. Nyoe insya Allah silôn kalon cit wajah-wajah ureueng mudah rezeki mandum geubri lé Po. Amin. Oke, thôn ukeue nyoe ka leupah mandum. Lôn kalon wajah-wajah pisang ka leupah murah. Aléh alam barzakh, aléh keumurah. Insya Allah. Boh ka ilée. Mudah-mudahan panjang umu, sehat badan, beutateumé jak saweue Ka'bah dan Madinah. Lheueh bak Ka'bah beurangkat Madinah. Madinah, oh, sisinan meurumpok sahibul makam, meurumpok kubu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu Nabi. Indah keudeh jak bak kubu Nabi, meuteumé bi saleuem langsong. "Assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak teuk, bi saleuem keu Saidina Umar. Inan ma indah inan. Lam Masjid Madinah padum boh kuburan? Tiga. Kuburan Nabi Muhammad, kuburan Saidina Abu Bakar, kuburan Saidina Umar. Watée wafeuet Nabi, neuseumiyueb Nabi ka lam kama. Aisyah, istri Nabi, sabe-sabe geujak ziarah kubu Nabi. Geutamong bak kubu Nabi, geujak ziarah. Tapi pakaian Aisyah seperti suami dan istri. Maksud jih, teugeujak bak kubu Nabi, pakaian Aisyah lagée pakaian suami dan istri. Keukai lé, lambat laun wafeuet Saidina Abu Bakar. Geuseumiyueb di sampéng kubu Nabi. Aisyah pun geuziarah juga. Watée geutamong bak kubu lom, Nyan pakaian Aisyah seperti anak dan ayah. Maksud jih pakaian Siti Aisyah watée geutamong bak kuburan, lagée pakaian suami dan istri, lagée pakaian aneuk dan ayah. Lambat laun meuninggai-lah wafeuet Saidina Umar, meutamah kuburan saboh teuk. Di sinan kheueh Siti Aisyah beurubah pakaian, tidak seperti suami istri, tidak seperti ayah dan anak, tapi lebih menutupi karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, ureuëng, teungku ureuëng inong jak-jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu, biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong likot jak jingeuk manyét. Ha, meunoe ka jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Pakon Sekdes inoe kan Sekdes gob. Jadi di goyang geupaléng. Oh, kah gob mat jual napu. Sabab nyang mat mungkin, ha, ya banyak. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon ya woe deh. Maka jih salah ureuëng inong kon bak jak bak kubu, bak teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Meuteupéh bahu ureuëng agam, meuantok-antok bahu ngon ureuëng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan han jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keupacat. Duek batée nisan gob. Hana treun-treun. Ikheun peue jeuet teubatée, ya pacak lom, ma peue jeuet teubatée jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bék sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun han jeuet peugét lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, han jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bék peugét-peugét binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugét-peugét binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe di ikeue rumoh, wakaf ilée tanoh. Wakaf ilée barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, teungoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan, 2 juta seumeter. Tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan?" "Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan di pinah tu. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Han jeuet peubloe, han jeuet gantoe, han jeuet hibah, han jeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilée. Sama lagée masjid. Ureuëng peugét masjid, urus surat wakaf ilée. Beuka leungkap wakaf, barô peugét masjid. Bék hana peue-peue ka gleng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih han jeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid teuh. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilée, peugleng-gleng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Nyang keudua, ladôm ureuëng inong han sanggob. Watée geupeutreun manyét lam kubu, ureuëng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong keutua peumuda. Han tamat ulée keunong batée, óh tamat peurumoh gob. Sama lagée ureuëng jak kalon kureubeuen, watée geusie kureubeuen, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon kureubeuen tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumo, bék jak. Teuh darah, reubah juga nyan, nyan bék jak. Sunat kalon kureubeuen tanyoe. Kana kureubeuen buleuen haji kan? Ha, kok sunat kalon watée geusie. Ha, teuma ladôm kureubeuen na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bék balot leumo ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue baleuet badan teungku mantong, geusie teungku, eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajée jeuet khutbah Jumat. Nyoe tabaleuet leumo, reubah leumo, keunong darah. Ijok cit keu teungku, geubuoe teungku, geurah, geucok keu bajée, ipeugah bajée leumo. Maka jih bék-bék ibaleuet leumo. Teuma teungku watée kurban na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watée Nabi Ibrahim watée geucok Nabi Ismail watée geumé ka geuseumanoe ilée, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkeu ladôm ureuëng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man meunyoe roh muboh lieb bak leumo agam bagi ndeh. Maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Lagée ureuëng ikat ija putéh bak ulée kuburan. Maksud meuninggai lôn. Ha, nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bék neikat. Bék. Kiban cit teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh meudua mètè, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija bah. Alhamdulillah, lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna putéh. Nyoe neulhak cok bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén phon, mata uroe teut. Treb-treb ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubu lôn, ipeugah burông bak ulée kubu lôn. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong bék-bék nyan. Na gob bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhak nyan peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhak keu teungku. Pane na teungku bak lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, teuma teukeudi ka geuikat ka keuh, hana peue-peue, cuma nyang peureulée peugah leubeh manfaat tajok keu aneuk yatim taniet keu ureuëng lam kubu ketimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Ha, nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagée ureuëng troh blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang ka pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji, jok keu aneuk miet, jok keu ureuëng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bék jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bayangkan kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu keukasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bék éh di bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu keukasih Droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bék meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok geudipeureubah hareuem timang gaki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah gaki ateueh idong ngon hana peue. Nyang bék ateueh Ka'bah gaki. Ha, meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ié babah seumbarangan, takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na pernah trok ureuëng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na?" "Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajée gamis, bajée jubah, pakèk imamah. Yak nyang meupalét-palét bak ulée teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surée. Imamah. Nyang palét-palét bak ulée teubiet iku. Nyang lagée lôn tiek nyoe, nyang palét-palét bak takue, wutrah. Nyang bak takue, wutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah ukeue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk na, bèk gok lapék meja ban teungku kon, kon lapék meja kon. Na nyan. Hah? Nyang bak ulèe beupalét-palét imamah, nyang bak takue wutrah, nyang rhot siblah keu likot burdah. Nah, cuman ladôm gurèe-gurèe peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi ti imum chik hana geuturi khatib, ban deuh ija geuteupeue ju. Oh, ka trok i Pak Teungku khatib. Geujak nyoe teungku nyoe ka watèe khutbah. Oh, ka lôn. Man teungku na ija goe, ata goe bak kulah tinggai kulah keunoe. Geujibèk lak-lak barangkaho baca khutbah tu. Nyan, Imam Maliki pakai imamah, geupakèk minyeuk wangi, pakèk gamis, pakèk jubah, baru geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebatas geubaca hadis Nabi, pakaian-pakaian lagèe pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keujeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di Keumurib. Rupanya na kala itamong lam bajèe. Kala, kala jengking nyan. Itamong jok lam bajèe ikab jok nyan. Ngieng geubaca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca jok hadis. Abéh geubaca hadis, baru geubuka bajèe. Ban geubuka kala. Baru geupinah. Ikheun lé murit, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajèe meunyo kamoe pinah? Peue jeuet hana peugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurèe, "Wahai aneuk, wahai murit-murit lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajèe lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bèk putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungon TikTok, na ureueng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdus Samad, qala Rasul. Geubaca hadis lé Buya Yahya, sabda Nabi. Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureueng baca ayat, tulak. Na ureueng baca hadis, tulak. Na ureueng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na yo na meurumpok ngon Nabi teungoh? Ah, bak TikTok kok le ureueng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala Rasul. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, nyang inan teudong. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, inan ki, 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 dikim. Hana peuleuh-peuleuh. Ha, nyan nyang maén-maén TikTok, teukeudi lewat hadis, teukeudi lewat ureueng baca Quran, neupinah, nyan hana adab deungon Quran, hana adab deungon Rasulullah. Ha, na yo neuh. Nyoe meunan teungku ka keu lôn woe nyoe lôn peubloe di HP. Leubeh göt. Na lom, biasa mak-mak nonton TV poh 5:30. Dang-dang Maghrib, aku eu TV ngon sinyak. Paih poh 6. Bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok remote teugom bak Trans 7. Allah, azan cit lom. Teugom bak TPI. Hayya 'alas shalah, azan lom. Oh, nyang geudeungoe mandum azan. Geucok remote teugom mirah. Geupeuleuen TV-TV, geujak u likot. Kira-kira ka abéh azan, geugisa lom. Ha, ngaku ju. Nah kan? Pengalaman kan? Ha, nyan hana adab dengan Al-Quran. Makanya ngon Nabi punya adab. Watée na ureuëng baca hadis, bék tulak-tulak. Deungoe ju ilée, deungoe. Deungoe, bék hana adab dengan Nabi. Nyan. Alnyan ma Nabi beurangkat neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Alnyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak sabot, bak binéh teupi man Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah lailan, sedikit malam. Mukjizat nyang geujok keu Nabi Muhammad luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh lé sidroe ureuëng inong Yahudi, kai masak. Kai masak jak idang keu Nabi. Watée troh Nabi ban geuneuk mat, imeusu uju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neumat lôn, bék neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racun." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Itanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak talét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Keujeuet meunyoe Nabi pajoh daging kambing, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureuëng Arab pajoh kaméng, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Deungoe pruet nyan tapajoh. Nyang peugah lom mangat, apa mangat mam pruet? Nyang keujeuet lam pruet nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci, nyang keu ék kaméng na pajoh. Keujeuet teugaga tanyoe hi bée kaméng. Nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci pruet kaméng, nyang keu pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureuëng peusuci, lam andok nyan dum ék kaméng nyan. Ya, hati-hati tanyan. Sigoe-goe na cit roh lam kuah, tapike majun, padahai ék kaméng kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta, ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk, itimipak-timipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureuëng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujut. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungéh-beungéh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Wah, beungéh-beungéh." Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi kusipak keu nyan. Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon tan geubi, kuang kupoh nyan. Ha. Inan kheueh Nabi neupeurintah bagi ureuëng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureuëng peuleueh binatang, nyan ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng, neupeuleueh. Meu'ah bah, meu'ah kadang na eunteuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumo ipajoh padé gob, reutiek gob, bak ubi gob, habéh pajoh. Cok leumo peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumo. Sama cit nyan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumo, nyang na kaméng, neukurong. Ha, ék takurong pih teungku, ha, ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk, neupajoh-pajoh hareuem sabé, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Nyang keujeuet meunyo na peulara binatang bi eumpeuen. Bék peuleueh-peuleueh. Peugah teugoe brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon deuh gob lom. Salah droe ka peugah pageue, ka peugah salah leumo gob. Gaji leumo muwak-wak lam padé. Cok leumo peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wak lagèe leumo muwak-wak lam padé. Beuleuheun nyan mak. Ha? Ha. Makanya, watèe tapeubuet, buet bèk meulanya gob. Ha. Alheuh nyan Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet jak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman, 2 uroe jak. Nabi Muhammad, lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? 7. Na pintoe pun hana? Na, na penjaga pun hana? Na, watée Nabi lewat bak langét pertama geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. Soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét. Langét keudua, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét keudua. Langét keulhée, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Lheueh langét keulhée, sampai keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, teuhah mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Teuhah langét mandum. Ah, watée Nabi ék, na malaikat langét sa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh. Langét, maken tinggi langét, maken le malaikat. Langét pertama na malaikat. Langét keudua leubeh le daripada langét pertama. Langét keudua na malaikat, leubeh le daripada malaikat. Langét keulhée leubeh le lom. Langét keulhée na malaikat, leubeh le langét keupeuet. Langét keupeuet na malaikat, leubeh le langét keulimong. Langét keulimong na malaikat, leubeh le langét keunam. Langét keunam na malaikat, leubeh le langét keutujoh. Langét keutujoh na malaikat, leubeh le di bawah aras. Malaikat maken tinggi, maken banyak. Nabi watée geuék u langét, malaikat nyang teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh laju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh laju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, beudôh, beudôh. Mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70 ribée droe malaikat, peungawal gobnyan. Watée lewat Nabi nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek beudak-beudak keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumbahyang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, geuklik. Malaikat Jibril gak deungoe, soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peujeuet?" "Ka rhot lôn." "Madon kai langét?" "Nyoe." "Ma peubuet ka u yup?" "Rhot lôn." "Peujeuet rhot?" "Ngon na udeupu teungoh kuduek rhot keudroe ku." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70 ribée pat?" "Ya teuh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe u yup." "Kan peujeuet rhot?" "Nyoe keuh nyoe keuh." Meunoe lé, neulakée bak Allah neupeupuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, karena watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka teubiet mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik. Geukheun lé gobnyan, "Neumeudoa siat bak Allah, neupeupuléh siat sayeuep lôn, neupeupuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak teuk." Kheun Jibril, "Kiban tameudoa pakon rhot?" "Nyoe, keu teungoh kuduek rhot." "Kan peujeuet?" Nyang na malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, teungoh sujud beudôh bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh. Kan peujeuet hana beudôh. Ai peungawal lôn 70 ribée droe peungawal. Ikat nyan. Nyan geujak dua kah? Oke, ka rayeuk lôn. Nyan lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lheueh lewat gobnyan lheueh meurumpok ngon Allah, lheueh geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek, lôn keunoe u yup. Kheun Jibril, "Pakon hana neubeudôh? Nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad, nyan peujeuet hana neubeudôh." Nyang keu nyan keu bék neuulang lé tacika rhot. Teuma kiban lôn nyoe? Oh, meulôn roh beurah, kheun Jibril. Neumeudoa bak Allah neupeupuléh siat lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak thot. Kheun Jibril, "Nyoe ka ubeut salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad?" Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu. Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet puléh sayeuep lagée sot, muka-muka puléh geupeuduek keudeh bak sot lom. Hana. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, pengawal 70 ribée droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rot keunoe u yup. Itanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana beudôh-beudôh jak keunoe meulasah, lé ho keuneuk rot. Igoe ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajée-bajée barô, ka ijak keunoe meulasah, jak peurayeuk uroe lahé Nabi, tanyoe duek i rumoh, kalon gob jak. Nyan dong lé peunyeula, "Ho nyan hek? Mata ho hek?" Nyoe singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Na teungoh meuhek-hek teuk seutôt Nabi. Ha, maka jih watée Maulid beuseunang, bahagia, bajée beutari, seulaweuet bak babah bék piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. I Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peurtama ureuëng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brok akai na geupeue. Beugok akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pandai man. Ngon miong jeuet keulawan, pandai ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik nyan itam, tapi akai paih göt. Nyang keulhée manusia lagak luwa, hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng, tapi akai brok. Gayeuet nyang dari tadi nyang ganteng-ganteng brok akai, cucoe Abu Lahab kan. Hah? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena meuah geujak tombak ureuëng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureuëng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureuëng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan geuh nyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brok. Hana payah Abu Wardah Abu Lahab. Tari droe. Tapi akai brok. Nah, keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet, nyang geuakai. Makanya watée tanyoe keuneuk geubeudôh lé teungku bak ceuramah, eh? Bak kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, hana beudôh, eh? Dua musoh likot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila sayyidikum." Cuma, karena mumpung bak acara lagée nyoe, keu le nek-nek nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bék irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nek irama galak-galak nyan. Salatullah. Nek nyan teuduek. Ikheun lé ducok, "Hai nek, bék neuduek, kon kuduek, teuduek keudroe ku." Maka jih payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bék peujeurah nek. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Nyan mandum jeuet seuôt. Ilong na nyang bak teumpat ceuramah, ilong sendiri hana kuteupeu seuôt lé peue kheun. Haki ilong kumek-mek abah bék hi bangai that. Hana kuteupeu. Maka jih payah peugah bak teungku. Neubaca seulaweuet watée mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang toh. Mahalul qiyam lagée, "Thala'al badru alaina." Dalam. "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe tah. Hana, ayo-ayo, nak ai preh-preh dua. Makanya, óh tayue beudôh jak nèk-nèk, kalon peurasaan gob. Geujak ureueng malém ramé, ileumèe bermasyarakat penting. Peue jeuet tanyoe hana galak lé nyoe? Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nèk jamaah likot. Cit thon-thon tinggi mandum mat. Tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang teungét siblah. Nyoe teungku nyan pi bang geuwoe dayah mantong. Istawu sufufakum. Di nèk geunyang, bui kheun, oh. Puta istawu sufufakum, bui kheun. Sabab geunyang biasa geudeungoe sah berdepat dan berapat. Nyan biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istawu, istawu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit, rapikan saf, rapatkan saf sama cit, cuma kana hantong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nèk likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Göt su. Yasin. Latih nèk. Latih. Apa payah? Ma Yasin. Dum tajam tabaca 15 minèt baru turun nyaun. Mampu lom teuma anggét-anggét bacut. Nèk likot ka meunoe. Habéh saleueng keu mangan awalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Keu that jrah deungon imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalon peurasaan gob bacut. Lagèe tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagèe meutuléh. Oh, na gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureueng ka meunoe-meunoe lagèe, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keuadaan gob. Kalon peurasaan gob likot nèk-nèk dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keuadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nèk likot bèk trép-trép that. Nah, meunan. Ha, meunan. Jadi, kalon peurasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda memuliakan Nabi. Ya, malaikat hana geutem beudôh. Dari langèt rot u yup. Maka jih tanyoe beudôh. Beudôh, teupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt, neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe. 17 ha, na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Nyan wujud phon, nyan ie dak nai teungoh phon. Rukon seumayang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe takbir, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tertib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet geubagi lhèe? Taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Ya kan? Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong. Ah, nyoe ci beudôh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong bak rata ruang, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét?" "Batuk." "Sah." "Droeneuh kolesterol dua." "Droeneuh, ilôn ka ék lôn asam lambung lhèe." Padum droe ék neukunjong? Paleng tiga 20 droe, 20 sa sakét droe. Ha, ék, ha, ék. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Nah, nyoe cit bék duek deungoe beuet, ya Allah, intat manyét, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyét. Maka tameulakée meusaboh gampông beumeuninggai, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan, ék. Ha, ék. Paleng teuga ék taintat ka limong boh manyét, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyét. Ha, ék. Nyang keulhée, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Ék. 1000 rakaat. Bék lé peugah 1000, seumayang tarawih nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikeu lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyang 20 rakaat na at tanyong ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanallah, malikil mabuk. Apa sok ko? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilée. Maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhée, fi'li, qalbi, qauli, qalbi, pakon geubagi lhée. Hom pokoknya ka geubagi teungku. Karena geutanyoe punya tiga dosa. Dosa hati, dosa jaroe gaki, dosa pipi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na udhu. Sigohlom salat, na udhu ilée. Rukon udhu apa nombor? Rukon udhu. Nam, dua tho peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Keupeue keunoe? Mata kaki berarti teumét, teumét. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Nyan peue jeuet meunan ngon? Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Peue jeuet? Watée geutueng seumayang geutanyoe lam krueng. Geutanyoe lam krueng, aki teuôt ié. Geurah aju muka, rah jaroe hingga seungke, boh ié bak ulée, geuteungoh geusok silok woe ju. Ikeue lé ngon, "He, hana rah aki ko?" Geuseuôt, "Peue buta hana ka eu pat kuteungoh nyoe." Geupike lé gobnyan, ban ka tadong lam ié, nyang ka geukira ka jeuet. Gohlom. Beuna kasat rah, beuna niet rah, nyoe ka lôn rah aki. Nyan, nyang keubak kasat nyan meunyoe hana muphom, maka geukheun teuk ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keu watée rah aki hana geurah, geupike ka jeuet ngon teungoh nyan. Muphom, mak? Ma ureuëng duek binéh blang le han sah puasa, geubuka puasa, geudeungoe ilôp mata uroe. Asai ka gadôh mata uroe, geujép ju ié. Sabab binéh blang, le geujép ié pajoh bumbu, gak lé iték, ka deuh mata uroe lom. Rupanya watée gobnyan jép ié bunoe padok ngon bak u. Makanya nyoe ka mangat, ka na ka canggih, ka na teungku imum meulasah. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe. Baru jép ié. Seupôt keudua, pengumuman. Watée buka puasa ka trok, jép ju ié. Pengumuman, jép ju ié, bak ka biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng meuninggai. Ié keu lé teucéh. Agak keu lakoe, agak teungku imum. Kiban pengumuman ka sapeue kan tu. Makanya pengumuman beubeda-beda. Meunyoe ureuëng meuninggai beumeungerikan. Bék ureuëng meuninggai peugi ureuëng acok breueh. Beubeda-beda. Nyang peureulée peugah, rukon seumayang geubagi lhée. Ha? Alian rukon uduk nam. Alian sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhée, ya kan? Pertama, niet. Dua, beudiri, lhèe teukeubi. Meubuet yue. Peutama niet, dua beudiri. Rukon manoe lhèe, peutama niet, keudua meuhilangkan najis, keutiga meuratakan, eta sikajeuk mandum ku puak-puak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom wudhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi badum, ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Upu ié nyan. Ié suci menyucikan. Keudua, ié suci menyucikan lagi meukroh. Keulhèe, ié mustakmal. Keupeuet, ié mutanajis. Bagi peuet ilèe, enteuk baru bagi tujoh. Ié suci menyucikan tu tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cèk-cèk nyoe. Ié nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ié laôt, ié angén pôt meulomba-lomba. Keudua ié krueng, ié nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ié mon, ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen, ié nyang jitreun di angkasa. Limong ié embôn, ié nyang jitreun 'oh malam jula. Nam ié salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ié mata ié dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Hanya mantong baca i rumoh, bak duek-duek. Dah gadoh ngon lagu. Hah? Alheuh meuturi ié, baru uduk. Seuleusai uduk, baru jak pakai tôb aurat. Syarat sah seumbahyang padum boh? Lima. Suci badan ilèe, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, meuhadab kiblat, meungeutahui maso waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilèe. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah, jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka badéh. Meurunoe bak gurèe-gurèe kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bèk pakèk-pakèk bak ukèe ngon cèt-cèt ukèe, han trok ié watèe mandi, han trok ié watèe uduk. Mai lôn teungku hawa lôn beu itam ukèe. Meunyoe hawa itam ukèe, woe u rumoh, buka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôb pintoe bak ayah, yue tôb insya Allah itam mantong nyoe. Péng-péng hana habéh. Dithon mata itheun itam nyan. Hah? Nyang keudua, watèe jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang na teuk bulèe mata. Shadow. Nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulèe mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, kan demi kecantikan untuk suami boleh, tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mè nyaréng rhah pingan beuôk. Watèe na uduk cok nyaréng uet muka. Ha. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh dalam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureueng uduk geugampét bibi han sah, sajak lôn muzuk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bèk neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet teuh na uduk. Cok, uet lhèe ija, han gleh, cok ateueh tapéh. Han gleh cit. Pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watèe neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alèh nyang peulintik-peulintik bulèe mata, nyan han trok uduk kana leukit. Leukit ata nyan, peulintik. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neueu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya yang masalah, di pelakunya kiban. Nah, nyang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh keureuteng lagèe Indomie maté kompor. Nyan bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurèe-gurèe, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureueng pungo dara barô péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Gleh bulèe keuneng. Nyan 'oh uroe, ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keu payah tapeubeuet ureueng pungo dara barô lé. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meu'ah bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meu'ah. Karena droeneuh nyang ulah-ulah dara barô di bajèe ka teuketak-ketak. Han ta-eu ka ikeue, 'oh ta-eu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri, cit neueu jak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe kutak. Ilôn nyang han ék lôn pike, peue jeuet inoe keutat keudéh likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mé-mé geuruboh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn kafai dayah 15 krek. Lôn keunan lé peuet krek tinggai. Han ku-eu ka ikeue, han ku-eu dua doa. Ha, doa peugah lé. Makasih adik-adik, jaga bacut pakaian watèe uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Di KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watèe uroe nikah, peureulèe saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet ka meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jeuet ubah. Ha? Pakaian hana lé, ka abéh geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watèe geubi beuncana baroesa nyan geutegur teuh. Lagèe ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet, geuceunuet. Kon beungèh geuh, geuceunuet nyan ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, ngon rumoh keudéh langèt acok teuk. Ho taneuk lôb lah. Ho taneuk lôb lah. Ha, keu jih inoe bèk ubah-ubah lé akai. Watèe beuncana baroesa cit neueu, watèe tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adék-adék kadang watèe taceurita tsunami hana geuteupeue, karena gobnyan barô ba lahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watèe tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampoe lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watèe tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureueng watèe tsunami nyan plueng mandum ureueng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama. Kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ie, patah batèe nisan, tapi batèe nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apung nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watèe geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé, geukisah lé ureueng watèe ibeudôh ie tsunami, ék trok teuntang kubu nyan beukah. Ureueng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu ulama Lôn, soe nyang ikot ulama Lôn, soe nyang rindu keu ulama Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Uroe nyoe ulama lomba tanyoe teunak-teunak alim ulama, teunak-teunak gurèe. Sabe-sabe teungku meupaké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribèe thôn seumeubeuet, 80 ribèe thôn ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujud, dum nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geuyue nyang malém-malém sombong, dong beukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan taba, jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan taba, carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulèe kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Geutanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah baréh, meutuléh daripada tabaca dara padé. Di malam beungoh hana meurumpok surah. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungkui mum hana paih lé watée. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu. Tamong lam keudè kupi eu meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab kan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, ya Arab hina Jawoe. Pajan dewasa. Tanyoe geubri lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sapo geubri. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô-barô sa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue-peue haba. Sabab lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kan beuet, seumeubeuet. Murib malaikat. Murib tanyoe dek beuet, tapeuke, i simak kitab, imo. Dek tapandang biet-biet, i babah lé yah. Teungot dum. Murib tanyoe teungot ureuëng dum. Murib Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati kan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid, keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, barosa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé. Alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang tidong-tidong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô, masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji ki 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 ki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dumnoe beuncana geubri lé Allah, hana sadar. Putra talakée lom. Putra talakée lom likot nyan. Hana peulakée, hana peulakée, geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peue lom? Tinggai preh-preh teuk, hana peulakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, untuk unoe. Unong. Peue keuh unoe? Tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh, nyan unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Tengok lagée unoe. Watée tapajoh tapiléh-piléh, watée tatoh beumadu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong babak kayée meumat-mat. Peue keuh meumet-met? Ha, nyan meumet-met nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté teuh. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang meudapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada hukum. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Termasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu terbuka. Nyan nyang lagak pemimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, ban cara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Yang kedua, adil pada hukum. Meunyoe ka keunong hukum, adak keluarga tetap qulil haq wa in kana murran, peugah teubeutôi walaupun pahit. Yang ketiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi dibagi sama rata. Ya, nyan pemimpin nyan yang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong makmot. Nyang duka-duka treung. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupet saboh. Nyang cupet ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupet. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon diseutôt. Nyoe keuh nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, merasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, merasa ureuëng Langsa, merasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, merasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon. Nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takengon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk saudara kamoe. Gobnyan deungon wajah geuh, raut wajah geuh nyang menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe, tajok bu saboh bungkôh rasa seunang, nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dubnan ureuëng teungoh meunimpa musibah mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilôn peureunah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keu ureuëng lé ilôn. Boh manok 90 ribée saboh bapeuen. Dubnan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lheueh musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inong meusiton, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue jeuet meunan akai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh rezeki di ateueh rezeki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Secara medis kanker darah hana lé ubat. Secara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, geukheun bak aneuëk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong." Gét mak, imita. Meurumpok sidroe ureuëng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureuëng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan, beutamé bak mon, seumanoe, jak bak dapur, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureuëng klik lam kama manoe. Sabe na, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi peumbantu nyan, "Hai nyak, peue mak? Pakon neuk sabe-sabe na ureuëng klik lam kupalang mon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watée geutanyong bak aneuëk nyang khadam nyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Seubeunarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keuteubatasan. Lôn baleueh lôn meulahirkan, na aneuëk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah kareuna lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuëk lôn ban lahé. Seumeuntara susu nyang na bak lôn Kana sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet asi nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watée lôn peuteubiet asi teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik mak, lôn klik mak. Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikubah aneuëk ban lahé, dikubah lakoe keuterbatasan, jih sakét tuboh kana asi hana nyang somong, geubeudôh mak nyan geucok péng, neuk nyoe pat péng jak woe. Jak woe. Geujok gaji kadar keureuja meuthon. Nyoe pat péng, jak woe. Jak woe jak peususu aneuëk, jak woe jak jaga lakoe aneuëk. Jak woe, jak woe. Teuma mak, mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuëk bék gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureuëng-ureuëng nyang intat, ya intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, pembantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuëk agam mimé rumoh sakét. Trok rumoh sakét, jilhoh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang, hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" Hana keu nyan. Na, ha mungken nyoe, sabab lôn nyang cek. Kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tieb-tieb uroe. Lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb. Peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureuëng laén teuk. Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." Kiban ubat Rasulullah? Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe, dokto. Rupanya, sayang keu ureuëng laén, seudeukah keu ureuëng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na teuseumpit bak diri tanyoe hilang. Makanya watée gob musibah beuncana, kon tapinah keususahan ureuëng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe kheueh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak, teuma laba nyan ék rasa seunang tapajoh di ateueh susah ureuëng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuëk manyak nyan watée beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teuh tableuet deuh palpon, PVC. Iji watée bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren, meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watée itiek bantuan keu ateueh oren, nyang hana keunong oren cok bantuan. Gaji nyoe keuseumpatan tanyoe, bék cok keuseumpatan di dalam keusempitan. Cerita si Jurid. Si Juraid dalam kitab. Jih na mak. Geujak mak gak saweue, Jurid, tinggai seumayang, han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, jih na gubuk saboh. Jurid, hana seuôt, tinggai seumayang. Geubeudôh mak geuwoe. Geujak keu lhée, Jurid, mak neuk i luwa, hana seuôt, tinggai seumayang, geuwoe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn hôi-hôi hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn hôi hana seuôt, ya Allah. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet, nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bék neukheun keu aneuk barangkaho neutrok. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Jurid teungoh malam, meutrok teuk ureuëng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. Jurid. Hai buka, hai meuratéb uroe. Ku taat ureuëng. Bom sabah bak jaroe, ibeuk gurée seumayang hana pré-pré. Trok ureuëng Jurid. Hai buha. Ku goi. Teubeudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe si Jurid, Jurid bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureuëng peurabi kaméng. Itanyong lé ureuëng peurabi kaméng, "Ho nyan?" "Uho, muwok-wok nampak éh." Lakée éh bak Jurid, hai bi Jurid bangai. Iteumé lé awak peurabi kaméng, geucok ju jih. Kaméng imeurot, jih pih meurot lé. Lheueh nyan geuka meungandong nyan. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Jurid." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng nyoe, lam lingkue. Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk juret. Igeudeungoe lé peumimpin, geupeugah pengumuman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak juret hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe juret, beukah pintoe, itarek juret, isinta, itiek u luwa, jipoh teuk. Oh ma, muka juret hanjeuet ngui. Keumong habéh lé ipoh. Hana teumé peugah haba. Tapi keu juret pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, oh ma, ipoh. Dudoe ikheun lé juret. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bèk ilèe neupoh. Kana ilakèe seumayang ibi. Ibi. Lheueh seumayang sunat dua rakaat, dudoe ibeudôh. Nyang toh aneuk lôn neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Keu lé ureueng gampông, "Bah, cok aneuk kah." Aneuk ban lahé. Icok si juret teulunjuk, ipeuduek bak pusat aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe teulunjuk bak pusat, ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah, jih peugah haba. Karena na lhèe droe, "Lam takallama fil mahdi illa bisalasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba layong kecuali lhèe droe. Pertama Nabi Isa, kedua, aneuk nyang ditudoh i juret, nyang keulhèe aneuk teungku lé mak. Nyang lôn cok ceurita juret, ceurita laén lôn sambông. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih. Ban lahé, biasa aneuk miet jeuet peugah haba thon-thon. Paleng ubit 2 thon, kan? Nyang nyoe, nyoe ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah. Aneuk manyak nyan seuôt. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni juret. Ureueng ka lipoh. Teudong mandum ureueng. Keu lé ngon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bèk kapoh ju gob ikah. Ka tabak pengumuman bunoe geupeugah aneuk juret. Kan ka tanyong ilèe, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe bunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak juret. Juret, kapeumeu'ah keusalahan kamoe, juret. Kamoe ka salah poh, juret. Memang nyang keunyoe buet kamoe poh ilèe barô lakèe meu'ah. Iseuôt juret. Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagèe nyoe awak droeneuh. Muka na jeuet ngui lom. Sam nyoe na kupiah halot, halot lé kupiah. Keumong ulèe. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka itot. Ka jeuet ka abée mandum. Ikheun lé ureueng tot nyan. Juret, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot. Nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe tamèh-tamèh kamoe ukir, kamoe peugöt beuleubeh pada nyang kamoe tot. Itawarkan lé ureueng tot, lé ureueng gampông. Iseuôt juret dalam muka keumong. Gubok lôn lagèe neutot meunan neupeugöt. Meunyoe neutot trieng deungon toe trieng. Meunyoe neutot tika seukée, tika seukée deungon toe. Bèk leubeh bak nyang kana. Bèk leubeh bak nyang kana. Nyang muka ai hana kupiah. Gubok ka jeuet ka abée. Ilakèe gantoe leubeh bak nyang kana hai bi. Lagèe neutot trieng, trieng neutuka. Bèk leubeh. Nyan neueu akai juret. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugöt rumoh bantuan ka keunoe. Maah, maah, kon keunoe contoh. Mak nyang lôn peugah keu nyan, bèk gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh keurupoh iték. Keupeue tapeugah rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakèe lé ureueng droeneuh, meunyoe na reuloh rumoh neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh jok, meunyoe hana bèk jok. Nyoe kon jok ju, keu lom pajan cit lom. Han kon-kon buet. I juret ka jeuet ka abée itot, iyue peugöt lagèe itot. Itanyoe meureuloh can. Nyan watèe geumpa crah sagai bèk, "Oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak." Ha. Ha, nyan jak mè lom foto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beuturot akai juret. Ha, meunyoe hana reuloh, bèk peugah reuloh. Meunyoe peugah teudampak, peugah dampak. Meunyoe peugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé hanjeuet koh. Peue nyang hanjeuet koh, keunoe lumpur. Nama peujah hana peugah musibah, musibah blang. Meutanyong bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya meunyoe na, meunyoe lagée-lagée tanyong meunan peugah, bék peuleubeh-peuleubeh. Bék cok keuseumpatan dalam keuseumpit-keuseumpit. Makanya keunyoe ureuëng Aceh mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureuëng nyoe. Susah lôn nunggu. Susah nunggu. Mau teuk ureuëng dah seudeukah ka tuléh untuk banjir atau neujok. Anak engku. Nyang kan persis lagée sidroe ureuëng inong geumé lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé siat, kok meurumpok ngon lé siat kok copeng. Ngot, geudong ngon Honda. Teungoh geudong-dong meutrok ureuëng buta. Geudok-dok lé ureuëng buta. Meukhok lé Honda gob ideuek lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuek lé po moto. Ureuëng inong nyan ka geumoe. Ka geuklik. Ka musok-musok geuh. Dikheun lakoe, peue klik, teulak lôn woe. Peue jeuet? Sapa? Anak. Bunoe, teungoh lôn dong, lewat ureuëng buta, geukok-kok, geuteutôt-teutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuek gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Peue tanyong, lôn kalon gobnyan bunoe. Kheun lakoe, seudeukah na kajok. Hana. Sayang-sayang seudeukah ni teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureuëng meunimpa musibah, watée ureuëng mita seudeukah banjir neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cit uak keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh ideueng keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok yoh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Geujak bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kola pajoh-pajoh ata gob, ijok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Meubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Óh watée taseumbayang, taseutôt ilée garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang pertama suci badan, kedua suci, watée cok pakaian lamari nak seumbayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem meubloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarék bajée keumpanyong. Ka keuh ngon bajée nyan jak seumayang. Dong saf keu Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Peue coblos aku lom. Ha. Mai keu lé ngon, "Oi, bajée-bajée sah kau seumayang halal. Man bajée laén lagak-lagak that kau haram, haram, haram." Kana taseumayang bajée hareuem han geutuwöng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutuwöng ka suci-suci han geutuwöng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Péng bloe. Alian suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo i luwa saboh. Ubé paih musala. Masya Allah. Lheueh saleuem lewat ureuëng. Luwa koi pawa halal. Ma rumoh beuria haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutuwöng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutuwöng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh gét cit bu gob jok, tilop gob jok, bajée gob jok, rumoh pi gob jok aman. Mo bantuan. Dak uroe kiamat dak peuriksa pane trép, pane rumoh bantuan lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, dah habéh soal. Pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe telepon, pane péng jaweueb. Gleh cit. Gaji leubeh gét rumoh gena ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak gena ju meunan ju aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman taih. Ulo rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén-angén tamong rot untik. Moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kareuna yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Ci kon meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna warfa' annal ghala wal bala Meunyoe defa', bala nyang gohlom neubi bék neubi lé. Meunyoe reufa', ata nyang kana neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurée teugeumeudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' anna warfa' anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bék meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe defa', ata nyang gohlom neubi bék neubi lé. Meunyoe reufa', ata nyang kana neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bék neubi lé, ya Allah." Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur nyang ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong gok-gok abéh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulée lalu hop, nyan ka geuculok kan? Nyang ka jeuet, ka jeuet piôh keudeh. Bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakai bajée ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek bot sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureuëng nyang kurek-kurek bot, ka jeuet piôh. Sabab watée geupeungok mandum teuh. Nyan, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat menghadap, man teungku kiblat ka singét-singét droe inoe, ho nyang singét keunan ju, bék gadong paké. Nyoe kadang dilée meunoe, jinoe meunoe, peue awai-awai hana sah. Ha, igok ka iwoe tanyong teumpat nyan. Ho-ho nyang singét keunan laju. Karena ureuëng tieb-tieb geupeusingét ka lheueh geukalon ureuëng nyang carông dhoh nyan. Ijih maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geuyue jok cangkôi bak awak jak u blang, geuyue jok parang bak awak jak u glé, geuyue jok bot bak awak meulaôt, geuyue jok nyaréng bak awak mupasi, geuyue jok laptop bak awak keureuja kantô, geuyue jok polpen bak ibu guru, geuyue jok gapu bak aneuk miet, geuyue jok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bak awak jak u blang dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagée geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureuëng nyang ahli teuntang kiblat, na ureuëng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imé teropong hilôh. Nyang lhôh nyan pih syarat jih mata beuseuhat, han jeuet lhôh nék-nék. Meunyoe nék lhôh geupiké ka teubiet buleuen, rupanya bulée mata meukuén. Man hi buleuen. Han jeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagée teungku carông seumanoe manyét, peugaphan manyét, seumayang manyét, mé manyét ujrat, nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thon jeuet tanom manyét laén? Ipeugah 60 thon, siteungah abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bék bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Bék bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagée covid, hai bi mat, bék mat. Mak kai hana seumayang, hana peue-peue. Teukeudi peungeuet jih. Ureuëng maté hana desya, nyang tinggai ureuëng tinggai. Nyang desya ureuëng tinggai. Meuseumanyét hana seumanoe culok lam kulkas, hana desya, jih dua ureuëng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureuëng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyét takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe Nuh mantong manyét jih. Teutap keunong poh. Ya, meunan. Nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum ka paih syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuhôi? Limong, cibileung. Tuboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. Limong kali peuet, 20 goe. 20 goe geuhôi meumeugrak han langkah. Meumeubeuet han punggong. Pat sekdes teugeuhôi. Peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watée geuazan, malam beusojak. Diazan pih nék-nék. Tiga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geuculok cok keu kontak sigoe nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak beuet keudeh. Han deuk bék yo, han deuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagée bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe. Kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang, neupoh bayang. Na gadoh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloh-bloh bayang lôn. Na gadoh? Han. Neucungke-cungke bayang lôn, na gadoh? Han. Oh, watèe kujak lôn na ijak bayang lôn sajan droe. Ho jak? Ho nyang tajak tanyoe keuneuk jak bayang. Raseuki nyang keu lagèe nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk jak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureueng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot u luwa. Teungoh tapajoh bada, rot bak tanoh icoh manok ipeuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, na nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bèk ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu-eu teuh buleuen Ramadhan deuek ka geuwoe teungku-teungku ka geucok ulèe miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteukeubie tabeng ka salok soe imum. Ikheun lé teutangga nyan kan aneuk si pulan. Aneuk jih, teunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah, idong imum baca mabud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah, keudroe teunang teukeudeh. Dayah pinah-pinah cit. Nyoe deungoe lé nek pinah Nusa Kambangan lom. Peue keunan. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet tasuba. Tanaman laôt, meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, meurumpok jabatan, pangkat, deurajat, maté tinggai keunangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, meuninggai manfaat. Cang jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon nyoe, bloh-bloh ngon nyoe. Malém tan. Tapi dayah rot teuh. Seunang teukeudi dayah. Ék seumayang hana tinggai. Dikeue lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet kah jeuet ilôn. Nyoe. Na nyang ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue kitab. Awak mé, kiban lapék. Lapék di bak gob. Ipeugah deungon kuneng. Nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peue lom damon, kiban lapék mirah. Nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék kitab peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi, manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe teuh. Nyang beuet bèk piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk ya jok bak beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe teungku nyoe dum. Maka jih teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Kupiah di meja. HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyan lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang keujeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dong imum. Bèk buka-buka idang buet. Nyoe uroe azan bèk teupeue macam. Hayya 'alas shalah. Lheueh azan pitan ureueng, geucok ulèe miet geupeujeng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Geujeuet nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum. Nyang muda-muda baca Subhanal Malikil Ma'bud. Seunang gèt keudè gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana udhur. Tapi na udhur jamaah, dah hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dak likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Tok lôn. Tok lôn." Gak jinguk. Jak jamaah ilèe, kuwai deh pucok tu. Dua ka hana lé. Cak dua ka hana lé ka timu pruet. Berarti na nyang udhur-udhur jamaah tu tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Nah, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Ha, mè mata-mata éh aju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, salallah. Kheun bak ngon kawoe nyoe ka ayak tawoe, ka jeuet na. Nyang geukira ureueng lam donya wa droe kai, aliman wa muta'alliman, ureueng tumbeueng, ureueng jak beuet, laén hamajun hamajin. Lala bak bueng keubeue na kira ureueng. Lam kitab tasawuf, geupeugah ureuëng hana beuet sah takheun manyét meujak-meujak. Pi bèk neukheun hana teumé woe. Ci manyét keu ureuëng nyan, manyét. Sah takheun tapi bèk neukheun. Makanya nak beuet, beuet. Jak ayo. Teungku kitab bah. Mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Teuék di meulasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mé. Eh, teungku ngon pih na mé kitab. Mé ju, pukah. Teuma sigohlom pukah, eu teungku ho teubai keu pukah. Bèk teungku teubai uneun, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk muphom ah. Ha. Alèh pukah, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok mantong. Jadi teungku ka muphom, muphom. Ha, kalon-kalon tok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamé jaroe lôn bi lôn mé kitab. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon kitab. Kalon-kalon tok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu tok. Lop lé. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakok lop-lop beuet tan. Keu peurumoh lôn dah na kubeuet nam kulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atô bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureuëng. Cit nyang keujeuet nyang na mak nyang kalon-kalon. Tapi bèk jak duek keu mak, jak bli mak. Keu lheueh mapu kalon-kalon, ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjong, jak kunjong mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilèe. Bèk ban tapeugah nyoe that woe. Abu, peue ya? Ya, eu mak. Keu lé abu, kacok mamak kamé udah. Iji tajak beuet tanyoe lagèe Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, tajak jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet neuk." Beuet. Göt mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ha, ambai aju beuet. Lheueh geujok bak dayah uroe kiamat meurumpok. Ini kon, duek je boh. Enteuk tem reuboh rieng kuat cok. Maka jih taak woe. Kawén macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim lakasura alim, dan meukon kana-kana that jai ureuëng malem. Ngaji bèk woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phon teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam, bateue uduk padub? Hom. Bateue seumayang? 11. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhèe boh, ya. Kasat, ta'arat, utak woe. Gabuk. Ha, na gabuk nu woe, mak hana kan? Eh, dum na kan? Eh, ron duek lôn dong. Una kursi. Ada je duek kursi nikah janda. Bukan. Mak. Bukan, bukan lupa tanya. Takbir nyang peutamong lhèe boh kasat, ta'arat, ha? Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar trek tamong. Allahu Akbar. Hanjeuet, ha. Bèk panyang bar, panyang Allah jeuet, bèk panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangén bacut, bèk brat that, pi bèk ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Dan nyan itu mé peunyakét wih-wih yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe itu mé peunyakét nyan nyang dong imum nyan ka meusibah. Sah berdepan dan berapat, makmum dum likot. Gaya na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Nai teumong niet pun hana. Nyoe hana teumong ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang ka tatanggong teugok sambung sah. Iji pi teupeu hana teumong. Alah, itu manjada. Alah, daripada taulang lom ikut. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum pikir rukuk. Iga ya. Bismillah. Peue nyang meunoe seumayang? Nah, nyang bangai lam kawan. Hoi, hoi, meunoe. Ikeulingan, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka beutôi jih lom. Itu beutôi-beutôi untông hana beuhaba lôn jih lah. Habéh meutibah gob. Nyang itu mé peunyakét nyang ka abéh dia. Ladôm bak uduk kotreb. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keunong. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papu-papu bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyang peutama HP-HP, telepon. Ikheun menggema that su bang gob lam hotel bintang limong. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keunong. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Kan ubé khem u. Nan mantong teumpat Iblih bangkét. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk basah. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kan kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajib-wajib baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugöt. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca at-ta, at-ta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugöt. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bèk tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Rakaat phôn arwah ma, rakaat dua arwah yah. Ubena arwah beutôi meudua seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Iya, kena beng, beng. Na sah, ya? Alhamdulillah, ka carông. Pane na nyang meujeuet keubuet tan? Beugöt Fatihah. Nyan, Fatihah bupa, Bismillahirrahmanirrahim. Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana göt pah. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugöt. Karena ureueng peurunoe-peurunoe Quran. Ureueng peurunoe Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang bercahaya u langèt, tiga. Pertama, rumoh ureueng baca Quran, kedua, rumoh ulama, ketiga, masjid nyan nyang tumboh cahaya u langèt. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bèk anggap-anggap hina. Karena gobnyan dari Quran phôn jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe, anakum, banakum, tanakum. Watèe ka malém hana yum lé. Watèe uroe raya jak kunjong, mè seudeukah. Na jak-jak uroe raya bak gurèe mak? Na, mè seudeukah 20 ribèe. Sithôn 20 ribèe seudeukah. Nyang padum, nyoe sithôn 20 ribèe padum, tiga sumbeuk, waitoh, waitoh. Mè kuéh-kuéh keu gurèe. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang, karah. Igoe gurèe sineuk teuk sigoe ngon loyang adoh. Keuta mè boh-boh lu kukus keu gurèe. Mè susu-susu, peureugam péng ôn mirah meudua ôn. Teuleupah tawoe tanyoe teugeupniek amplop tinggai tanyoe lom. Nyoe teugeupniek sigoe ngon amplop teupeuniek. Ôn mat parang lam amplop. Taubeuet anakum, anakum kamoe thôn. Teuh uroe raya ôn mat parang. Maka jih sayang keu gurèe. Gurèe Quran jaga. Bèk nyang kunjong-kunjong cuma gurèe-gurèe nyang peurunoe kitab, gurèe peurunoe Quran hana kunjong. Uroe raya jak kunjong gurèe-gurèe Quran nèk-nèk dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Ka beuet. Hin, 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 hin. Irama pi irama piyong ngon. Hin, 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 hin. Lheueh beuet ngon hana jijak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurèe. Sayang keu gurèe-gurèe Quran. Nah, gurée baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah, aleuh Fatihah baca ayat, ayat baca. Teungku, meuteung kulhu, suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Kareuna soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Meunyoe baca surat Ikhlas, pahala 10 juz. Sigoe baca 10 juz. Dua goe baca? 20 juz. Lhée goe baca? 30 juz. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh, 8 juz. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juz. Meunyoe "Inna anzalna" 8 juz. Maka jih lam buleuen Ramadan dua boh geuboh sabe. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang keu lhée, sah na ayat laén. Toh hana laén, nyan pahala le that. Pahala that. Kulhu tu. Ha, maka jih seumayang bék tinggai. Ayat teuseurah, baca panyang boleh. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le lam sembahyang dong. Maka jih watée neudong, nyan neubaca Quran neubeuet laju. Teungku, meuseu lôn mat Quran jeuet, jeuet. Ladôm inoe geupeugét lagée beuntuk meja, beuntuk meja. Ah, seumayang laju, deuh, deuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Kalon. Pastikan ka hana muphom lé. Oh. Idubit su, peue nyoe? Keupeue meukeupue nyoe? Bak droe meukeupue nyoe ka masalah. Ijih meunyoe hanjeuet lé, Allahu Akbar. Meunyoe hanjeuet lé, rukuk laju. Ah, meunan. Boleh. Meuseu mat Quran boleh cit, boleh. Tapi watée rukuk mat. Watée sujud peutreun, bék watée sujud tiek sujud hanjeuet. Hana horeumat ngon Quran. Meu lagée baroesa mantong watée banjir-banjir, keunan Quran nyang teureundam. Nyan cok Quran nyan lumpur, rhah lé ngon ie suci menyucikan, seuleusai rhah jeumur, meunyoe memang hanjeuet lé tabeuet, simpan deungon nyang lagak. Simpan lagak. Bék lôn tanom nunggu, bék. Lheueh tatanom, meuninggai tanyoe, ipeudong rumoh teuntang Quran tanyoe tanom. Hana soe teupeu singoh, bék tanom, simpan, simpan. Ha, keubah beulagak teumari. Ha, meunan, simpan. Tapi rhah ilée. Quran, meunyoe keunong ék cicak, wajéb rhah, walaupun bulut Quran. Karena ék cicak, Quran hanjeuet keunong najis, rhah. Hanjeuet keunong najis Quran. Maji Quran, watée neumita dari keudée, diboh lapék sampul, sampul nyang plastik. Jadi dak keunong ék cicak, dak tarhah mudah. Hanjeuet keunong ék cicak, dosa, dosa. Neuk. Huko, ya Allah. Ka keuh hok ma kong peugah lé. Keuneuk jeuet-jeuet yue siat teuk. Ha? Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk. Haji keu aneuk. Bukai. Oke, lôn peugah mak. Seumayang. Alheuh nyan baca ayat, ayat baca. Abéh baca ayat rukuk. Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe, jaroe, ha, 5, 10, 15. Ka bunoe ka bateue. Iji meunyoe rukuk, sami'allahu liman hamidah. Beuseungab jaroe. Hana mot-mot. Nyoe rinong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka bateue nyan. Na nyang sujud peutreun teuleukom. Allah. Jadi leukom, keupeue neuleueng teuleukom kok khek biang salah. Na sah, ya? Pat tacok sah nyan. Hanjeuet sujud di ateueh, karena teuleukom iék, watée tabeudôh iteudot. Nah, makanya sujud. Ha. Allahu Akbar. Sujud. Watée sujud beukeunong ngon anggota tujoh. Ya kan? Anggota tujoh padum boh? Ka sigoe tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulée. Ah, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Memang alam, memang alam, memang alam. Abéh seumayang jeuet piléh keureupéng. Bateue. Meunyoe ureuëng na beuet taturi geumaro. Maksud na beuet kan gata timing, tempel ilée, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mék-mék ju. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagée wanyoe lam Seulawah tajak u Banda lakée pisang. Peue cit meunan. Nyoe bateue, limong, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara geumaro sineuk, nyan na beuet. Nah bateue. Alheuh nyan sujud. Teungku, watée sujud, awai teuôt, awai jaroe? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt toh afdal, afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alheuh nyan tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah deh blah noe. Teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bék neudong bak teungoh, takot watée duek tahiyat meusak yue punggong ngon. Enteuk beusambot nyoe. Hai teumé lheueh tahiyat. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin ju. Selesai baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhée macam. Le istighfar. Na nyang tuét, na nyang panyang. Nyang tuét, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Nyang tuét. Nyang panyang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Nyang meuirama. Sibaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Ratib tajam jeuet tapi beuroh. Meunyoe nyang tuét-tuét leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beuroh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ratib. Boleh tajam tapi beuroh. Abéh ratib, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca ratib lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobol dua, geupeuamphon desya, 24 saah, geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watée baca beudobol dua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" beudobol, nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah, karena 24 boh huruf. Alheuh nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulée ibadat. Ureuëng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugét, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat boleh. Panyang. Boleh. Teungku, na ureuëng kan, teuk baca doa lé Teungku Imum, amin geuseuôt. Tapi jaroe teuboh pha geuduek. Nyan kiban? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi peujeuet, hana peujeuet. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe geuduek. Peugét na. Amin, ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Habéh, Teungku, meuseu doa bahasa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe bahasa Aceh beuna bahasa Arab lé bak phon. Contoh, meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhée boh. Nyan bahasa Aceh aju. Nyan meunyoe bahasa Aceh, kok le phon lakée. Poh 8, poh 12 lom habéh. Ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn. Beuseulamat iman aneuëk lôn. Beuseulamat iman mak lôn. Beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah rezeki lôn, ya Allah, rezeki nyang haleue, ya Allah. Nyan lakée aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet kubloe moto, ya Allah. Neukira aju, ya Allah, ka yue kira bak Allah. Nyan bék roh yue meukira bak Allah. Doa bék rinci, bék umum. Doa bék rinci, bék umum. Maksud bék rinci meunoe? Bék meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, alian kubloe piréng, sendok, glah, alian cupé, alian ranjang, toilet, ya Allah, biet kubloe spring bed, kipah angén. Bék neuatô, nyan bék rinci. Maksud jih meunoe, "Ya Allah, neubi biet lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kian. Nyang keudua doa bék rinci. Keudua bék umum. Maksud bék umum, "Ya Allah." Tanyoe adak hana, maksud Allah sira geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi kana hana tem lakée han geubi, beutalakée geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu Honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakée han geubi, beutalakée. Tapi watée talakée bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, ata sikan teupeue peue payah peue malam. Neubi ju, ya Allah." Hana meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bék rinci, bék umum. Alheuh nyan watée neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôb wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bék ilée beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syurga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca dan nyang lheueh salat. Cuma bék pakai irama. Irama, irama droe tu. Ilahi la. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah that irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe baca lom. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi ahla, lheueh seumayang lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet na tanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe desya nyang paleng raya ureuëng tidak salat. Maka jih adék-adék, abang-abang salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, aku jadi imammu. Lôn tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée, malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan mak moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang, na seumayang, na salat. Bang kiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, keu meugreb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana, nyang pat nyoe. Yue jak keunoe u rumoh. Mé HP lôn peugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék nyoe. Insya Allah mak. Ha, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom meugreb, kareuna lheueh meugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok meugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak ka preh ju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su adan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka meugreb, lheueh meugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée." Ah, tatueng seumayang ju ilée. Ah, nyang jalan dara barô kai kheun, "Khusyuk asyuk. Khusyuk asyuk." Jih lagée aneuk kurma lah bah. Ah, ka uduk, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Kheun ayah, "Nyoe peurasaan batuk bacut. Gata dudoe-dudoe imum siat." Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara barô kek, kek, kek. Dung, dung. Dung, dung. Dung, tapi na bèk along aku jadi imammu, teupot nyoe dong ju. Ka keu. Ho dan jak ada macam kalau rumoh gob. Maka mungkin dia woe. Halah. Ayah tua ka mak, "Ya Allah, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Mak tuan ka i dalam, ayah tuan. Dalam dara barô dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah sang. Halah, tadong ju pai deh jong ju. Hatta ka leupah tatuléh jadi imam, keuteupot nyoe phon. Ha. Tapi teubangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Tuan dia kata, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun. Ayat, ingat nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'et hana hi imam, imam mu tu. Yang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Tinggai geupeujeuet ka dua geu amin. Dua kali rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu dia tu. Peujeuet dua geu amin seupôt nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe calon meulintèe, seupôt nyoe keudeuh ukeue bak jak lé keunoe. Hana keubuet lagèe nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintèe minimal nyang na seumbahyang ka jeuet, nyang na salat. Adik-adik pih meunan. Adik-adik pih meunan. Karena salat yang pertama. Salat penting jih watée di saat tamong kubu, nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumé u jrat, geusong lé ureuëng geumé teubaho, ka tanyoe jak u jrat. Nyan watée geumé u jrat na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, nyoe deuh pian teujok bak. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu lôn keu imum ceubeutôi lé, jaroe ka dibilong. Han deuh geutanyoe. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mé ju jrat. Troh u jrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureuëng pinah aju nyan mandum patamong lam kubu. Nyan watée lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" tujoh goe. Babeh tujoh goe baca bak tanoh lhée neuk. Lhée neuk tanoh reuga-reuga, baca "Inna anzalna" sampai habéh, tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan ureuëng ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batée, pula bak lawah, plé ié beudôh woh. Abéh tawoe mandum, ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutrön ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu padum droe? Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat nyang ateueh ngon dalam? Dalam. Nyoe na rencana tamong peue hana? Hana? Mana peue hana? Lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malée nyoe. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silok kireuh-kireuh ilée nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilée kalau tamong lagi. Adak nyan tamong pike rak rayeuk, rak ubeut ilée tamong. Hana trép lé. Adak duek ngon-ngon cerita-cerita, ilong taka keunong keurupuk muling hanjeuet kunyue lé batée keuh. Nyan hana trép lé nyan. Itu ot deungon ilong lagée kah, tiep beureusaha keunong bak panah, icop nyoe inoe teumbôh batée keuh. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi, nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kaya Allah. Na yo kuburan mana? Yo, keumah yo tu kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Duduek lagée thon. Mandum ku geupan ho. Benteng balong lôn tamong. Ya janazah. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Kau aku meusti tapai, jeuet aku. Kau nyang tapai meujaweueb. Nyang tapai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah dah nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang kubu, wa ma matematika. Hana. Wa ma fisika tuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Keujiron ben jak-jak beuet. Ilong mak teukulang kan sedih kupina kan, ingat lôn pina. Lam keadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lamon banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumeun han. Nyoe, wah, teungku, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Am dia keuna geupeuék ateueh Honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong treun beuet. Pak péng, meureubai sapo. Hana. Na kajak-kajak, kajak tan keunan. Teuntang hana jak beuet ka pada, hom teungku kajak peuék layang. Rot tacok awaknyan taboh teuraje tapeuék layang. Alah kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh nyoe hana beungéh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureuëng jak sikula cit. Tamat man ilôn. Tamat. Ijazah hana tuho lé lé hoka. Pokok jih, nyang peureulée lôn keumeung peugah, beuet neujak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucucu, donya pih beuna akhirat tatuntut. Beujak beuet, beuet. Lagée bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggris beuna dua krek. I love you ngon smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Padum teuh untuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum. Apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob, tanyoe hai teupeu. Nyang Makanya payah taikuti irama. Beuna nyan salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna beuet pi beuna. Bèk kula mantong lam kubu. Hana katanyong tu, wamam matematika hana. Tinggai mandum pertanyaan. Lam kubu man rabbu, jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Karena lam seumayang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka? Geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka? Teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka? Teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. Wa ma dinuka? Teuh agama, lam seumayang ureueng nyang seumayang ureueng peudong agama, ureueng hana seumayang ureueng reuloh agama. Maka jeuet jaweueb dinul Islam. Geutanyong keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka? Teuh tauhid, meesakan zat, meesakan sifat, meesakan afal. Wa ma ma'rifatuka? Teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Wa man ikhwanuka? Teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal. Maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong bak lapan, teudong ureueng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureueng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Nyang malaikat, "Habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe hantom seuleuweue keu Nabi, geumeutunyok-tunyok. Itu biet tu. Oh, deungoe-deungoe. Aku deungoe-deungoe. Geubeuet tungkua pam geuteupot. Ku deungoe, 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 deungoe. Nabi tai turi. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geulheueh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulen ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom? Hai tiep uroe geupeugah. Hana muphom, ha? Lôn reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureueng? Hana lé. Poto-poto lôn singoh watèe kucalon caleg, kutipèk-tipèk lam gampông. Nyoe droen pasti watèe tamong lam tong jak cok. Geh, teungku nyoe ka. Ilôn nyan ju. Pluk, cok. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulèe peugah, nama lôn, poto lôn, na tracing bak masyarakat? Hana, kareuna seuring lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucap, dua goe geujak. 100 goe taucap, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Meunan kubu mantong geuh. Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn. Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah. Tiep uroe lhèe goe. Lheueh suboh lhèe, lheueh luho lhèe, lheueh asa lhèe, lheueh meugreb lhèe, lheueh isya lhèe. Kureueng kali lhèe, 15. Lhèe kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 12. Uroe seumalam seulaweuet keu Nabi 12 goe. Ék taturi Nabi lam kubu nanti. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet peuleueh seulaweuet. Bujak. Bujai. Na jak u blang, mak? Ha, tarak teumula. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri baroesa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah di leumo, droe boh panah mandum. Seudeukah kalau kuboh 15, kuweuek 10. Putra lam blang dunia. Gadoh fitnah gob, upat gob, caci maki gob, dengki keu gob. Bèk lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe tu salatullah salamullah. Nyang sidroe tu thala'al badru alaina. Nyang sidroe tu hana teupeue. Nyang hana teupeue. Aku cok. Pokok jih, cok ju. Nyoe kan teungoh seumula mupat, mat lé keuieng. Nanti rukuk lé lom. Rukuk po tujoh, i'tidal po sa. Mupat saja. Bèk lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Peue-peue seutôt-seutôt aéb gob. Soe nyang buka aéb gob, geubuka aéb tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aéb gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kon seulama na HP, aéb gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh hareuta nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka aéb tanyoe singoh hana meuho tajoh teuh. Maka jih nyoe bèk lé tanyoe banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watèe geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watèe 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat, khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat, hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu, hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Nyang khusus waktu hana khusus teumpat sembahyang, nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet seumayang luhô poh 11? Han jeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu. Yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh seulawah, jeuet tawaf lam seulawah? Han jeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe? Na, beuet. Cuma ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Geujak ureueng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta? Man ka tabeuet bak kubu. Nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bèk main-main HP bak kubu gob. Bèk teuk na ngon video call, ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni. Nyan meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, dan mungkin saboh teuk. Bèk main-main HP bak kubu mak gob. Igoe ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureueng peugah bid'ah ko, nyang peugah-peugah buet aju, nyang beuet-beuet aju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Hai tam dawa man lom nyan, nyang peugah-peugah aju. Lagèe tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah aju, nyang tulak-tulak aju. Hai tam paké lom, hai tam paké lé. Meunan aju. Sabab maken carông tanyoe, maken aju salah gob. Am deh maté, iji maken carông, maken deuh salah droe. Bèk maken carông, maken deuh salah gob. Nyan nyang bahaya nyan. Nyoe bang ka carông ka cungke-cungke, ini hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana buah. Tulak aju. Enteuk lheueh tulak tapeutupat masalah enteuk. Nyang peugah-peugah han jeuet tulak, neuhôi gobnyan pakat tulak dua goe jeuet keudroe. Sabab jih meunyoe na fulus mulus, hana fulus mampus.